Wah bisa bukan nyoba cara usalah di menangi juo bahasa yang nantikan denai tak kuatkan malah iman di dado. Wah bisa bukan nyoba cara udah berjalan padamlah palito kasihan nasib kaden keduka kampung ninja ada sana tiada denai josian udah tinggal Onde Gunung Marapi Gunung Singgala tolong jaliakan kasih hati den nanden tinggalkan antara pintu nan jo halaman. udah nanti antara pintu nan jauh halaman bisa bukan nyoba cara. Masih kembali bersama Roni Hussein. Roni Wah bisa bukan nyoba cara usalah di manangi juo bahasa yang nantikan denai tak kuatkan malah iman di dado. Wah bisa bukan nyoba cara udah berjalan padamlah palito kasihan nasib kaden keduka kampung di Jawa sana tiada denai josian udah tinggalkan. Onde Gunung Marapi Gunung Singgala tolong jaliakan kasih hati den nanden tinggalkan antara pintu nan jo halaman. Udah nanti antara pintu dan jauh halaman bisa bukan nyoba jalan bisa bukan nyoba jalan. Oke dilanjut Tata.